Sibulise kuni e-studio kunye nakubaphulaphuli emakhaya. Siza ngqo kudolophana encinci kummandla wakumasipala eGreat Khai iQumrha. Siza apha namhlanje abahlali bekhalazela iingxaki zamanzi kunye nogutyulo lelindle olungekho semgangathweni. Singajongisa ngapha kuba bathi abahlali kudala kunjena apha, nangona le surage besithi kudala beripota abasemagunyeni abathathi manyathelo besithi bana noko ichaphazela ubomi babo kunye nabantwana, besithi bana amanzi avaliwe awade aphume, kodwa ke besithi bana befunga ngelithi bana basayi kuvota abanye babo kuba bebona le meko bazibona, kuba bephila phantsi kwale meko yemasikizi. Ecam kwam ndinayo inkondekazi. Mama, ngubani igama lakho? Sicela siphi igama nafani? Ndinolimithi Msema. Mama, indlu yakho yilena ingasemva sibona apha. Uthi uphuma endlini ube ubona ilindle. Ikuphatha njani loo nto mama? Koko ndakhohlela ngoba ndithi ndinesifuba nje, yilaa nto koko elekuba ndiphuma apha ndiyakhohlela, ndifinyene sisifuba, ndihambe ekliniki. Unganqonela mama kwenzeke ntoni kule meko usibhaqa? Kusuke le nto apha. Yonke le nto isuke ndifakele into ezintsha ngokufanelekileyo. Abantwana ndabathatha ndawubabeka emonti ngongabi nampilo, bachachazela baluka abantwana basuka bangene nje. Njengoba kungekho namanzi mama, umdala kangaka wena wenza njani ukuba mawafumana amanzi? Ndincedwa ngabantu ndihlala nabo apha, aba bukuhlala bandiphathele nebhakede. Ngaba wena mama uzovota njengoba sisondele kwixesha lokuvota? Vota kaloku kunje. Andikwazi. Uyayiqonda into yobaluleka kovota mama? Ndiyayazi into yobaluleka kwevota, ngoba nangoku sesifumana izindlu savota, safumana izindlu, kodwa zingenazigqibo nezindlu, aziplastalwanga phantsi, kusekho umhlaba nangoku. Siyabulela kakhulu ngexesha lakho. Lowo ngomnye wabahlali oxhalabileyo esithi bana naye akazayombeka u-ex wakhe ngoNovemba kuba esithi baxhalabile ngale meko bahlala phantsi kwayo. Sizithathe ezinambo sizibuyisele kuni e-studio.